Langit lautan membawa misi Islam membuat dunia berubah menjadi warna iman dan Islam. Setelah apa? Setelah Rasulullah neubri ileumèe keu manusia. Hebat di dunia, hebat di akhirat. Maka Allah lewat Al-Quran neubri thèe saboh ileumèe cukup penting keu geutanyoe. Nyang peureulèe taikuti. Peue neupeugah lé Allah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nyan ileumèe paleng penting untuk setiap pribadi, untuk setiap rumah tangga, untuk setiap komunitas masyarakat. Saboh kunci neupeugah lé Allah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nan tupat peue surat ayat nyan? Hah? Peue surat? Surat undangan. Ayat tu tadi nyang pih hana alah ka tu pih tadi. Geutanyoe nyang penting yakinnya ayat Quran, ya. Ayat Quran nyan soe peugah? Allah. Na mungkin sulet? Na mungkin Allah hana muphom? Allah nyang peugét langét, Allah nyang peugét bumoe, Allah segala-galanya. Peue neupeugah? Allah hana neurobah naseb saboh kawöm. Pajan barô neurobah? Apabila dia merubah yang ada pada dirinya sendiri dulu. Robah pikiran nyang jahé pasoe ileumèe. Robah sikap dan perilaku dari yang tidak baik menjadi baik, maka Allah akan merubah nasib. Jadi na ulôn peugah ilôn, dek lôn, deurita that-that, weueh that-that. Nyan nyoe tapeuriksa na sabab. Ci peuriksa. Pasti na sebab-sebab yang membuat sebuah kesalahan-kesalahan yang membuat lagèe nyan nasib. Tapi nyang teupeue sebab nyan payah tajak bak dokto. Dokto jih peue? Dokto ileumèe, yaitu Rasulullah dan gurèe-gurèe geutanyoe para ulama. Pasti na sebab. Takalon sidroe ureueng sukses, tampil beda dengan yang lain, seakan-akan ta-eu hi sang saban ureueng nyan. Tapi ci pareksa, pasti na sikap dan perilaku baik nyang na bak geuh nyan nyang hana bak ureueng laén. Cuma hana tapeuriksa han deuh. Talét ngon ileumèe, oh nyoe sabab, oh jih sabab. Allah lam Al-Quran pun neupeugah, "Hal jazaul ihsan illal ihsan." Nyang maksud jih, setiap kebaikan tiada balasan selain kebaikan. Lakukan kebaikan, kebaikan itu akan berproses. Kemudian kebaikan nyan akan kembali ke orang yang berbuat baik. Dalam ayat nyang laén Allah neupeugah, "Man ya'mal su'an yujza bih." Siapa yang melakukan kejahatan, pasti akan mendapat balasan. Setiap balasan-balasan pahit yang dia terima, coba periksa kesalahan apa yang sudah kita lakukan, yang kita lupa beristighfar dan tetap tidak keluar dari kesalahannya. Maka keburukan dibalas dengan keburukan, Kebaikan dibalas dengan kebaikan. Allah neurubah nasib orang yang baik menjadi tidak baik. Mungkin sudah berubah sikap tidak baik. Ureuëng yang tidak baik menjadi baik karena sikap dan perilaku yang tidak baik sudah menjadi baik. Neubalah lé Allah. Baik untuk dunia juga lagée nyan neubalah, untuk akhirat juga lagée nyan. Tapi untuk balah akhirat, kebaikan dunia baru neubalah ngon kebaikan di akhirat, beuna syarat iman, bék maté luwa iman tapi. Tapi meunyoe udeb donya, jangankan orang beriman, orang kafir sendiri di saat mau berbuat baik akan diterima kebaikan. Karena walaupun kafir hamba Allah dia, makhluk Allah sih, dan bukan Allah sih. Sidroe ureuëng kafé hana beriman, jih gét akhlak, berbuat baik kepada orang lain, lam udeb lam donya nyoe jih akan diterima kebaikan dari Allah. Tetapi untuk akhirat tetap lam neraka karena hana iman. Ureuëng nyang meuiman, apabila geulakukan kebaikan nyang ikhlas karena Allah, di donya neubalah, di akhirat neubalah. Sehingga le contoh-contoh nyang takalon peue nyang neupeugah lé Nabi. Peue nyang neupeugah lé Nabi lam hadis, peue neupeugah lé Allah lam Al-Quran. Watée takalon lam keunyataan udeb nyoe mandum, peue nyang teujadi, hana meugeusé lagée nyang neupeugah lé Allah. Nyoe tanyoe na iéleumé, tateupeue pakon meunan naseb nyoe. Ka beutôi Allah lagée nyan neupeugah idéh. Sehingga na sidroe ureuëng inong Jepang. Nyoe keujadian lôn teupeue beurita nyan masa tsunami. Sidroe ureuëng inong Jepang. Begitu keujadian tsunami, trok yue keunoe u Aceh. Jak bantu. Bantu ureuëng. Jih padahai agama bukan agama Islam. Agama kafé. Tapi kalau musibah ureuëng Aceh, langsung jak u Aceh. Peusapat péng idéh bak ureuëng-ureuëng idéh Jepang, bak rakan-rakan, jak bantu ureuëng Aceh. Teumasok nyang lé bantu watée nyan aneuk yatim nyang teutampong di dayah Tubul Khain. Sehingga watée nyan ureuëng nyan dimé keudéh u Jepang. Nyang peureulée taneuk ceurita peue? Pakon ureuëng inong nyoe, gobnyan pat na ureuëng musibah geujak bantu, pat na ureuëng meuhajat geujak bantu. Nyan nyang peureulée taneuk teupeue lé. Pakon geujak meunan? Keujadian jih gobnyan keunong peunyakét kanker. Salah lupa. Dan medis keuseuhatan Jepang kon bangai. Han salah ai peugah, nyoe kanker, bi kanker. Meunyoe tumot, tumot, nyang kanker, kanker. Tapi meunyoe han sép iéleumé, nyang tumot ipeugah kanker, nyang kanker ipeugah tumot. Salah peujeuet ubat nyoe. Kanker, meunyoe ubat, ubat tumot. Sampai meuninggai ureuëng. Jadi, seluruh ahli keuseuhatan diponis gobnyan bahwa 6 buleuen teuk paleng itheun umu, han mungken lewat lé nyoe-nyoe peunyakét. Gobnyan sidroe ureuëng nyang kaya. Watée iponis maté, dan soe iponis-ponis laén bi maté. Ka geupike jurông nyoe droe ka maté, ka maté. Di na jatah paleng treb 6 buleuen teuk udeb. Man 6 buleuen teuk udeb, peue tapike teuma. Meusti tadi bah dokto nyoe droeneuh sibuleuen teuk panyang umu nyan hana maté. Nyan kiban peurasaan nyan. Ka hana lé teuh. Ka ya? Jaroe sabah saja, cuba jaroe. Nyan peugah 6 buleuen teuk habéh umu. Sementara gobnyan harta geuh jai, kaya lom, pajan geupeuhabéh, pajan geupajoh. Meusireutôh thon teuk habéh pajoh. Droe cok keusimpulan, berarti lôn hana lé udeb lam donya. Ka keuh sisa umu lôn 6 buleuen nyoe lôn beuramal. Lôn jak bantu manusia. Geucok harta droe geuh. Jak kalon ureuëng-ureuëng susah, ureuëng meuhajat, jak bantu. Cok. Dudoe habéh hareuta droe, geujak bak ngon-ngon relasi nyang na ngon-ngon, geujak lakée untuk jak bantu ureuëng laén. Sehingga deungon bantu-bantu ka lewat 6 buleuen han meuninggai. Até pareksa sakét mantong meuninggai dah. Jak-jak. Dudoe lanjutkan buet nyan. Jak bantu-bantu manusia, bantu-bantu ureuëng. Ka sithon hana cit meuninggai. Rupa jih ata neupeugah lé Nabi, seudeukah nyoe membuat panyang umu, hana meuisi. Jangankan keu ureuëng nikmat, ureuëng kafé watée meuseudeukah panyang umu. Nyoe kheun ureuëng Aceh, peue jameun? Kriet duit. Soe nyang kriet? Kriet duit. Kon maté padé. Nyan tuha-tuha geuh tinggai kamoe, kamoe jameun-jameun nyan trok ban manyak deungoe nyan. Deungon hai bi sapeue kriet duit padé. Soe nyang kriet bagah maté ka bèk tabi bèk. Iya na. Bagah-bagah maté. Akhirnya hadis Nabi, seudeukah nyan panyang umu. Sehingga trok keunoe Aceh, nyan ka padit toh hana meuté-meuté. Sehingga mé ureuëng-ureuëng inoe aneuk-aneuk nyan watée nyan, bukai ni pih mé u Jepang, kaya nyan muphom jak u Jepang. Kebaikan-kebaikan akan terbalas dengan kebaikan. Jadi, bèk kriet-kriet nyoe. Yo, peugah ilôn peupuih rezeki. Tamita-mita na meurumpok that. Teusuruh, oh, teu lhèe goe teubiru. Masa lhèe goe teubiru? Tapi hana meurumpok rezeki. Ci peurintah kadang kriet ya. Kriet nyan dua macam. Pertama, kriet ata droe geuh hana tem bi keu gob nyang mampu. Nyang keudua, ata gob peugob kriet geuh. Pui bi keu jih peugah keudroe. Bahkan le keu jih nyan dan dak le parah kriet. Bi keu hana mudah rezeki. Ata geujok lé Allah keu hamba geuh laén di tanyoe taprotes. Keupeue jih keu bi keu geutanyoe? Nyan tanda Alasan hana sapeue na ku. Peue tabi, nyan alasan, alasan. Jauh beubut sikap lam até tu kikir. Maka wajar Allah neumeukriet keu ureuëng nyang kriet. Dengki nyang jeuet seunang ureuëng laén. Ha. Nyan teupeurintah na nyan. Pakon setiap musabab na sebab. Akibat, setiap sebab na akibat. Maka, akhlak yang baik adalah sebab-sebab yang membuat manusia bahagia, yang membuat Allah menurunkan rahmat, yang membuat tempat akhir adalah syurga. Kriet contoh jih nyan akhlak buruk, dengki akhlak buruk, dan seluruh sifat sombong dan sebagainya. Nyan mandum-mandum, lagée na peugah, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Orang yang tawadhu akan angkat lé Allah, ureuëng nyang sombong akan ureuëng geukira leubeh hayeue keu minggu dan. Sagoe geupeugah hayeue droe. Maki pubé pigoe. Perik-perik rom teuh nyang hebat that. Pakon? Itu sebab membuat dia jatuh. Pakon? Karena peugah lé Rasulullah, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Siapa yang bersikap tawadhu, sopan, neuangkat lé Allah. Man takabbara wada'ahullah, ureuëng nyang mengangkat diri, neujatuhkan lé Allah. Tanyoe pungo-pungo droe teuh, hayeue that droe peugah nyoe lôn. Ngon presiden nyan ngon lôn. Ya, pungo droe, padahai mencuri dah. Jadi, nan turi tijeh hana. Iga cara tatago peugah ilôn kok geuh mencuri nyan. Nyan preh teuh. Kita menyombongkan diri. Cuma bila peugah item, macam ai, jai that habéh, nyoe nyoe payah beuet lé lom. Beuet ju, beuet ju, teuh sebab-sebab. Cuma nyang beutôi kiban laju, ada hana ada teupeue peue akibat, peubuet ju peue nyang yue. Tanyoe peue peurintah beu le istighfar. Mampu faedah istighfar. Nyoe nyang bagah tateupeue lé amphon dosa. Kon nyan lé bagah tateupeue. Nyang laén leupah jai akibat tanyoe jeuet istighfar. Lam kehidupan susah, sulit rezeki, istighfar. Udeb lam masalah, istighfar. Peue mantong istighfar. Jai that tabaca fadilah istighfar luar biasa. Tanyoe hana teutarek watée istighfar, tapi istighfar, istighfar. Padahal itu sebuah kebaikan. Allah menjadikan istighfar sebagai sebab yang menggiring bermacam kebaikan-kebaikan yang na bak Allah keu geutanyoe. Baik tateupeue kebaikan nyan, baik hana tateupeue. Maka berzikir, tanyoe istighfar, tanyoe berzikir. Pakon na istighfar? Na doa-doa nyang mandum. Maka robah. Ha, meunan cit berzikir dan meuratéb. Nyan akan menggiring bermacam kebaikan. Tanyoe hana tateupeue kadang. Ha. Maka hal nyang lagée nyoe nyang perlu. Maka sikap yang baik, perilaku yang baik, nyan yang akan menentukan masa depan baik, baik dunia atau akhirat. Ha, nyang inti jih meunoe ju peue nyang geupeugah nyan. Ha, terutama lé menyangkut dengan akhlak, karena nyan nilai amal yang paling rayeuk. Bisa membayar dosa. Ha, meunyoe brok akhlak, adak na amal kebaikan laén, han ibayeue lé kebaikan laén oleh dosa brok akhlak. Ha. Tanyoe jeumot nyan akhlak nyang gét. Hana beu-o keunan? Ha, akhlak nyang gét. Tanyoe beuseumangat di dalam berbuat kebaikan, itu akhlak sih. Akhlak nyan kon cuma peugah haba mulod tuan toe. Ha. Óh lheueh nyan sikap geutanyoe, meuseu lam agama peue peugah geutanyoe geuyue peumurah. Nyan kriet, brok akhlak. Ha, mubazir, brok akhlak. Hemat, sakhwa, peumurah, gét akhlak. Nyan mandum-mandum akan membuah kebaikan. Meunan peugah lé Allah. Dudoe peugah peue? Hemat pangkal kaya. Pakon kaya? Hemat. Kiban makna hemat? Tidak mengeluarkan harta pada yang tidak bermanfaat. Hemat kon kriet. Meunyoe na manfaat, peuteubiet. Meunyoe hana manfaat, theun. Tapi meunyoe na manfaat, hana theun. Nyan geukheun hemat. Pat ukuran manfaat? Ilmu. Ha. Bèk pike-pike keudroe, harus pakai ilmu. Ha. Jeuet geupeugah, di saat gata tarasa sulit dalam mita rezeki. Ha, nyan peugah lé Nabi. Maka harus tasadari, mungkin gata le tameututoe nyang hana faedah. Le tanyoe berbicara yang tidak penting membuat sulit rezeki. Padahai peue pasai dan pikir kan? Tapi tanyoe ukuran mudah rezeki asai beujeuet mita. Meunan. Padahai kan banyak mulut berbicara yang tidak penting akan membuat rezeki sulit datang. Tanyoe han troh ileumé teuh, tapi ka neupeugah lé Rasulullah, maka tanyoe bék lé peugah haba nyang hana peureulée. Baik haba nyan haba hana pahala dan hana dosa, itu tidak penting. Atau apalagi tutoe-tutoe nyang berdosa. Apabila ka lheueh salah-salah nyan mandum, oh, ilôn barokon ka lagée nyan bagi. Nyoe paki, nyoe ilôn pih bak peugah haba hana peureulée leupah jai, berarti nyoe preh susah udeb. Bak sikap hana beu-o istighfar pih, nyoe pih leupah beu-o, nyoe berarti masa depan hana göt. Meunan sikap barokon tanyoe tabzir, mubazir. Macam-macam perilaku-perilaku nyang neutham lé Allah. Nah, kiban cara teubiet jih supaya nyan bék berakibat, maka banyak, hai ureuëng barokon nyan teupeugah salah-salah nyan cit-cit droe keu mandum-mandum. Bukon nyang peugah keuneuk droe. Nah, keumudian kira-kira, kiban cara teumampu tapreh akibat na kan? Kiban cara bék timoh akibatnya? Banyak-banyaklah, tanyoe mandum manusia nyoe na salah. Tetapi jangan selamanya salah. Allah neubri jalan berhenti dari kesalahan untuk bersikap baik. Neubri cara. Ha, karena tanyoe nyoe kon nabi, kon para aulia. Maka, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Setiap kekeliruan, ha, maka dudoe perbanyak kebaikan untuk membayar kesalahan-kesalahan. Ha, jangan selalu salah. Nyan ban. Jadi, nyoe hal yang penting apabila tanyoe ingin selamatkan diri. Mandum ingin selamat, eh? Siapa pun ka ingin masa depan lebih baik. Na yang ingin masa depan tidak baik? Nah, pasti lé ada jeuet udeb meunyoe panyang umu, beujroh, beubaik, meunyoe maté beulam iman, lam kubu nyan beubahagi, sabe neulindungi lé Allah, kan nyan nyang tainginkan. Ha, maka ureuëng nyoe, ha, keluar dari sana. Perbanyak istighfar. Koh kehidupan yang salah. Balik menjadi lebih baik. Maka lôn bahagia lôn kana aneuk muda jinih mulai bangkit. Ha, jroh that gata. Rahmat Allah di saat mulai terjaga untuk hidup di dalam langkah-langkah yang baik. Karena Rasulullah ngon ilmu dan iman robah manusia-manusia biasa menjadi manusia luar biasa. Tariq bin Ziyad umur hanya belasan tahun, tapi menjadi panglima perang mengalahkan Spanyol. Siapa yang membuat dalam usia yang muda menjadi manusia hebat, menaklukkan negara besar? Iman dan ilmu yang neubri lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan ilmulah mengangkat derajat manusia, tidak cuma di akhirat, tetapi juga di dunia. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma, walladhina utul ilma darajat. Nah, na nyang jeuet, na nyang hana ka tuwoe. Tanyoe sileuk tuwoe muwoe teuh. Nyang item tuwoe teuh, nyang gét teuh ligok keu tanyoe. Nyang trok maté gét teuingat. Jadi ileumèe lagèe nyang gét teuingat teuh leupah bagah malèe. Ka ya? Dah ilok bangai, peue nyang kuingat tuwoe. Ci teunak ya. Trok maté teuingat. Nyang hana ka tuwoe. Nyang keu bata brok, pakai di dalam brok kan. Cocok jih langsung ilok sambung, iduek i dalam. Nyoe nyang gét ilawan, ipeucrok lé tai dalam. Bèk keunoe lé tai dalam. Até ibu. Baik ka ceurapée di dalam, buku-buku manok. Tapi meunyoe gét i dalam ada di ileumèe, itamong teuingat. Meunyoe brok i dalam ada di ileumèe, iduek luwa, nyang brok-brok teuingat. Nyang meunan? Manusia di meunan. Nyoe manusia nyang brok, nyan uku brok droe. Dan teuoh peugét droe, peubrok droe. Nyan bèk gob peugah, nyoe gob peugah seulakèe troe teuh. Jak peugah brok-brok teuh kan? Jak uku droe teuh. Lôn peue ureueng gét, peue ureueng brok. Nyan uku yue, nyang teuingat nyan peue brok gob, peue gét gob. Na sidroe ureuëng iberbuat baik keu geutanyoe na. Iberbuat tidak baik keu geutanyoe na. Toh nyang ka teuingat? Ha? Nyang brok, berarti tanyoe nyang brok. Tanyoe nyang gét-gét jih hana gét teuingat. Nyang teuingat that brok jih keu geutanyoe. Berarti paléh droe mantong. Nyoe bék gob keu takheun keudroe teuh. Nyoe keuh padé, ada keudroe berarti droe brok. Tiba gob kok brok gob. Nyoe keuh, droe pih meunan di lati kok brok droe. Tanda brok, nyang leubeh gét teuingat brok gob. Meunyoe gét gob hana ti. Ah, nyoe meunan kai. Nyoe. Oh, kon. Ha, ti bi nyoe, bi jih, lé gob lé jih, teunak tadi kan. Nyan tuwa-tuwa tu, gata teunak nyan. Trok bak cucot, udah jih teunak kèe. Tawari si, kejaran. Tapi kebaikan ureuëng nyan daripada sana. Mungkin jih lah, nyoe ureuëng nyan nyang paleng brok keulekoan. Kaya? Hana? Belum bri gen. Nyan teuka bri gen, nyang deuh keu nyang brok, nyang deuh hana jeuet. Nyang meunan. Hai dak nyoe keubeue na peugah bak lôn nyoe. Oh, jangan peugah, peugah keubeue nyan. Ha? Meunyoe tanyoe apabila nyang deuh baik gob, deuh kebaikan, merasa kebaikan ureuëng laén keu geutanyoe, pertanda kita orang baik. Jeuet sidroe murit bak untuk taukur droe, payah takalon droe. Kalau kita memandang orang lain itu tidak baik, berarti kita tidak cerminan geutanyoe pakiban tanilai ureuëng laén. Di neukalon ureuëng gét-gét nyan, tong peugah brok gob. Nah? Hana peugah brok gob. Até peugah si gét gob saja-saja nyang gét-gét geupeugah. Pakon nyang gét-gét, nyang tinggai nyang gét-gét, nyang jih tuwo geuh. Meunyoe geutanyoe brok, nyang tinggai nyang brok-brok, nyang gét teuh tuwo. Berarti nyan jeuet keu barometer diri tanyoe. Nyan teuh ukur nyoe. Lôn gét peue hana gét. Nyan bèk peugah-peugah bak gob, bak droeneuh tinju, lagèe. Tapi tanyoe laén, lôn peue ka gét, hana gét, tapi droe peue gét. Bèk meunan lé. Ci eu. Peue gét ingat kebaikan gob, peue gét ingat keburukan. Meunyoe keburukan gob terhadap tanyoe leubeh gét ingat, kebaikan gob tatuwoe, tanda tanyoe manusia tidak baik. Harus taperbaiki diri lah, diri lom. Ha, beu beuzikir lom, beu meuratéb lom, beu nyan lom. Ha, nyang ban. Ha, óh lheueh nyan lom. Ukur nyan baik siblah teuk. Tanyoe gét peue hana gét? Buet gét tanyoe keu gob na gét ingat? Ha? Meunyoe gét ingat, tanyoe hana gét. Buet brok tanyoe keu gob leupah ingat, teuka tapeubuet brok teuh jih nyoe keu ka ingat, teuka salah, tengok buet gob, buet brok teuh ureueng lah. Teuingat-ingat keudroe teuh sabe. Nyan tanda peue? Tanyoe gét. Nyoe kan gadôh taingat keubaikan tanyoe keu jih. Ka peubuet gét nyoe keu jih, ka tabantu nyoe, ka tabantu jih. Dumpeue nyan keuh nyan taumong-umong sabe-sabe. Nyan tanda tanyoe hana gét. Bukan manusia baik. Moh ha? Moh lé? Ha. Baik dalam arti baik akhlak. Tidak baik dalam arti buruk akhlak itu dosa yang sulit dibayar oleh ibadah-ibadah yang lain. Maka robah ya kan. Nah, moh kan? Nyang lôn peugah nyoe, nyoe ileumèe. Na manfaat keu geutanyoe meunyoe lagèe nyan? Na beuruntung? Nyoe ata lôn nyan, peue nyata ya, bayah sokong. Nyan ileumèe nyang diwarisi lé Rasulullah. Lôn miet sagai nyoe, sagai tapaga. Tukang peutrok. Ha, teumasok lôn nyang tukang peugah, isambot lé mikrofon, ipeutrok lé jih. Teukeudeh lam punyueng ureueng droe. Ha, teukeudeh teutransfer menjadi ilmu-ilmu. yang menjadi sikap di dalam tajalani kehidupan. Maka adoe-adoe lôn mandum, aneuk kamoe mandum nyoe, mari kita merubah dari sikap yang salah. Tanyoe masa depan secara adat masih panjang. Jangan salah dimulai. Mulailah menjalani dalam jalan yang benar akan sampai ke tujuan. Salah tamulai, salah tameulorong akan tersesat, tidak sampai kepada tujuan. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji'un. Maaf. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan dan motivasi hidup. Semoga menjadi bahan renungan dan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Hadirin sidang jamaah pengajian dan zikir yang dirahmati Allah, pendengar radio di rumah yang kami muliakan, kita masuki dalam sesi yang kedua, sesi tanya jawab. Sebelum ulôn tuan membacakan beberapa pertanyaan yang sudah masuk melalui SMS, barangkali ada para hadirin dan hadirat yang ingin bertanya secara langsung kepada Ayah, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takzim wa ikraman kepada seluruh gurée kamoe yang mulia Ayah. Dayah hari ini alhamdulillah sudah bersatu, salah satu jih yaitu lewat bingkai Adara. Ata nyang lôn tanyong nyoe, Ayah, entah sudah berjalan hana lôn teupeue atau memang gohlom sama sekali. Pertanyaan jih, pakiban cara kamoe santri dayah di saat na salah sidroe syedara kamoe nyang ka neuwoe bak Allah, bisa mendapat manfaat sebagaimana yang dirasakan oleh majelis taklim hari ini, dalam artian di saat na anggota majelis nyang neuwoe bak Allah, ureuëng nyan meurumpok fahla samadiyah dan fahla tahlil daripada seluruh anggotanya. Sedangkan kamoe dayah nyang lôn tuan teupeue, antang hana meurumpok menyeluruh ata nyan. Paling-paling terkadang meunyoe teukeudi meuringgai aneuk santri nyan nyang baca samadiyah hanya santri di dayah tersebut. Kalau memang nyan kenyataan, pertanyaan jih, pakiban cara Ayah biar kamoe santri merasa manfaat sebagaimana dirasakan oleh majelis hari ini? Siapa yang harus kita tunjuk atau siapa yang kali pertama mengangkat peran untuk berjalannya harapan yang geutanyoe inginkan nyoe? Terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kejanggalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Untuk selanjutnya, na, halo. Dari kaum mi, na? Meunyoe hana, tapadai saboh pemiléh kepada Ayah, kamoe persilakan. Kerja pun le that tadi mah, peugah tapiôh tawoe nyan. Droe naseb jeuet jak jeuet han, ilôn hana piôh-piôh lom meunan. Lam gampông meujuka ki beulangeng. Uroe malam-malam, uroe teungoh bak jalan. Hah? Keuji lagèe ilôn nyoe bagah piôh leupah, alhamdulillah. Nyoe duek-duek droe. Mantong keuh pakat, pakat nyoe hana piôh-piôh ka. Han tatem, hana meu. Tatem, meu'oh teuh. Jalan puléh le that manyang tadi. Pertama, persoalan uroe nyoe yang terjadi Majelis Sirul Muhtadin saling membantu pada hal yang cukup berharga. Sidroe ureuëng nyang woe bak Allah, yang paling geuharapkan dan cukup penting dan cukup insaf dan sadar watèe nyan adalah terampun dosa-dosa, terbayar segala dosa. Laén sapeue hana penting. Deuh donya nyoe kon. Yang kedua, na fahla untuk jeuet penghuni syurga. Di saat ramé-ramé meudoa, meunyoe ramé-ramé, insya Allah neuteurimong lé Allah. Nyan hal nyang paleng barô. Teujadi ata nyan oleh sebuah pergerakan. Pergerakan dimulai sudah 8 tahun, 8 tahun. Terinspirasi phon bak peugah Ayah Dara. Nyang peugah Ayah Dara pakat ramé-ramé. Pakat ramé-ramé rak tinggai dua droe, dua droe, lhèe droe dudoe. Teuhek. Tapi terinspirasi. Nyoe peukiban lom keubeusamaan nyoe rot majlis taklim rot meudoa. Maka Abi Razali mulai lôn nyang resmi phon jih. Jak seuneudon tu resmi pertama. Nyan bacut-bacut, nyan puih ureueng teurimong ko. Bacut-bacut, bacut-bacut, gaya rungkoh rèh. Geugajoe rèh, hana beutôi-beutôi. Hék geugajoe, bego meujih sagai. Ha. Nyoe hal nyoe nyang ka gadôh di generasi akhir umat Islam. Dan hal nyoe kheueh nyang teujadi neumulai lé Rasulullah di generasi awal. Salah satu tugas Nabi, neupeusaudara antar sesama ureueng meuiman, neubaiat antar pribadi neupeusyedara, supaya menjadi kekuatan bersama antara Muhajirin dan Ansar, bersaudara, senasib sepenanggungan, berhasil neubangun lé Nabi, maka hebat ureueng Islam. Uroe nyoe ata nyoe, kebersamaan dan kerjasama nyoe menjadi budaya Jepang nyang notabene kon ureueng Islam. Profesor Amerika hayu-hayu. Profesor Jepang hayu-hayu. Santeut hayu dua. Profesor nyoe, profesor nyoe. Tapi 10 profesor Amerika kalah dengan 10 profesor Jepang, walaupun kemampuan setiap personal sama rata. Pakon lheueh keu awak jih 10 droe jih? 10 droe jih bekerja sama. Profesor Amerika kekuatan pribadi masing-masing. Kon kebersamaan. Kon tim. Tapi masing-masing keudroe. Masing-masing peugah nasib droe. Ureueng jih klik keudroe, seungab keudroe, ureueng jih klik keudroe, seungab keudroe. Hana teuklik ureueng nyoe, seungab ureueng jih. Rubah ureueng nyoe, beudôh ureueng jih hana. Rubah keudroe, beudôh keudroe hana. Ya? Ha, peudeh keunan leugatin droe, aduh-aduh keudroe, usôk keudroe hana. Hana droe laén nyang usôk, gadôh kebersamaan. Sebenarnya Nabi pesan dalam hadis, "Al-mu'minuna kal jasadil wahid. Idza ishtaka 'udwun minha tada'a sa'iruhu bil humma was sahar." Orang beriman seperti tubuh yang satu. Apabila mengeluh salah satu anggota dari tubuh, membuat yang lain demam dan tidak tidur semalaman. Meucok-cok bak aneuk aki, mata hai ting-ting. Lidah aduh itu. Padahai keu aneuk aki, na keu lidah, nyang jrat keu. Ya, kadang kini keu meunan hana. Nyang ka klik keudroe keunan aneuk aki hana. Soe klik? Aneuk mata. Sakét bak aki nyang klik aneuk mata. Mah, até mangat keuneuk gusuk nyang khém sa. Até gusuk bak aki mangat. Nyoe aki nyang tukang khém. Gede, gede. Iya muka teuplok. Ya? Turut bahagi. Bagi pakai dikhém-khém that. Ku mangat, ayo. Soe mangat? Mangat makanan. Nah, meudeh mangat makanan, mangat rukung, dikhém di rukung. Tapi kan, igoe ini. Udah, udah kami tutut. Udah kami tutut, dia tepuk kena, tutut. Dia datang baju yang udah kami tutut. Nyan, so ulèe keumeung teuh. Peuduek lam pingan ka hana bibi lé. Teuhi. Geubeudôh teuseunang teuhi. Ngigoe hai seunang pat laén nyang teuhi. Ngigoe. Meunan teuh keunan ulôn gasien nyang krot pat. Pat nyang sakét ulôn gasien krot keudeh bak muka. Senang dan susah saling berpengaruh kepada yang lain. Itulah orang ingin, bukan ingin bahagia sendiri, membiarkan orang lain menderita. Ingin yang lain juga sama-sama. Oh, meunyoe yang lain susah, ingin juga sama-sama bagi-bagi susah. Hanjeuet susah lé droe. Itulah orang beri. Itanyoe kon meunan. Mubali. Wah, meusupong gob, encok, cak. Bukan sayang, bukan cinta. Tapi puas je, nyan cok keumah keu. Mungkin trok keudeh lam syeuruga dia. Dan nyan tamong lam syeuruga na syara, tamong lam neuraka, nyan jeuet geujingeuk-geujingeuk. Buka pintoe syeuruga geujingeuk gitu. Nyan cok cak. Hidup tenang gitu sah gob. Nyan trok keudeh lam neuraka. Meunyoe lé lagèe nyan kuluk-kuluk, beupajan keubeursamaan. Pajan trok organisir maté ureueng nyoe ureueng jéh meudoa. Maté droe, meudoa keudroe, pajan meudoa keudroe ureueng droe maté. Punya tanyoe maté, thoi maté meudoa keudroe aja. Siapa yang maté meudoa keudroe, ureueng maté dia jadi meudoa. Nyang meudoa kan ureueng udép. Nah, sayang keu ureueng maté nyan. Ureueng maté nyan lagèe ureueng lakèe bantu. Maka kembali kepada konsep Islam dulu. Santri sebenarnya adalah belajar ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Maka berperilakulah lagèe ileumèe. Iban beuseunang udép gob. Beumaju ureueng laén, beuseunang ureueng laén, beusama-sama, nyan barô hayeue. Nyoe kan, nyang beumaju dayah droe, dayah gob beumaté. Boh yak beuet bak geutanyoe mandum-mandum, tapeubuet. Meulông pih hana piôh-piôh, nyoe ka lam sitoe tiep malam, barô sitoe hana piôh-piôh, ka hana ék lé. Pulang mandum-mandum. Bèk tateumé ék. Ék até buet droeneuh sidroe. Apalagi meulawan musoh uroe nyoe. Segala penjuru dunia menghancurkan Islam. Musuh-musuh Islam menghancurkan Islam dari segala lini, dari segala penjuru. Meunyoe hana kompak keumah, ada apa? Bèk tapike maté-maté, watèe reuloh ngon seunang nyang mana. Watèe lé tareuloh, keudroe ladôm tareuloh ngon keudroe-keudroe. Hana payah reuloh lé musoh. Ka buet droe teuh. Nyang tinggai-tinggai tinggai buet musoh. Nyang laén ka abéh buet droe teuh. Kan saling membantu. Ha, maka uroe nyoe tengok bahwa cok budaya Jepang nyang seubeuna jih nyan ata ureueng Islam. Maka baroesa teubuet inai, teubuet inai serbaguna, itu hana jak beuet kitab, peue kitab. Nyoe ata kitab ka icok igob deungoe siat. Nyoe buka di YouTube. Ha, ci deungoe. Pakon, ha, di Asia Timur menjadi singa ekonomi Jepang. Malah dunia menjadi singa ekonomi Jepang. Peue sabab? Ha, na lapan boh budaya dan perilaku ureueng Jepang. Ha, menjadi jati diri ureueng Jepang. Nyang man lapan boh nyan seubeuna jih ata geupeurunoe lé Nabi keu ureueng Islam. Nyang bak ureueng Islam nyoe ka lheueh. Pakon? Gagal akhlak. Tapi nyoe na kebersamaan. Uroe nyoe ya dara. Hasil kebersamaan. Uroe nyan rak tinggai sidroe gaya tu. Sidroe. Peuseulamat. Payah peuseulamat. Habéh lôn peugah nyan, meunyoe reuloh hana meuho péng, peungkhianat pun lé upah. Dia baroe tu. Baroe ka peuseulamat-peuseulamat péng bak ureueng. Bak peuseulamat inan, padit droe lagèe peuseulamat. Dudoe peue kheun ka lagèe ata droe. Padahai lagèe ata droe, peuseulamat ka beuteumeut laba. Dai kheun lagèe ata droe. Boh meuseu ilong kheun. Ureueng laén ka lagèe ata droe, mandum-mandum ka lagèe ata droe, ka meutitiek keu inan. Kan payah peuseulamat kan beulagèe ata droe. Harus beukorban untuk seulamat. Ha. Sebenarnya meunyoe kebersamaan, bangkit kebersamaan, nyan hebat. Katanya aneuk muda jih, cit rayeuk kebersamaan. Kekuatan jih dahsyat. Luar biasa. Dan pun nyan kan beumangat. Meunyoe beumangat, barangkasoe jih peubuet. Ureueng laén pih jipeubuet. Tapi buet nyang phét ék tapeubuet lé geutanyoe, nyan luar biasa. Buet mangat ék peubuet gob, nyan biasa. Ci peubuet lé gob, han ék peubuet gob. Peugah. Oh, nyan keupeue gadôh paki leubeh keudroe. Karena gadôh peubrok ngon. Inoe peubrok ngon jih, idéh peubrok ngon nyoe. Ideungoe keudéh ka sakét até. Buet pajan gét nyoe meunan. Lidah jaga beugét, bék hoak. Lidah kuto gadôh keusatuan, gadôh keusetiaan. Rezeki-rezeki pun meurumpok. Udeb susah. Pada lidah kotor. Belajar berbicara. Nyan bak adab, adab bicara. Beuet nyan. Hana lam peurukuna nyan. Bèk ngon meurunoe adab bicara, ya, meurunoe doa seumayang, doa seumayang, doa seumayang jih. Ileumèe laén beujeumak beuna, ileumèe laén beujeumak beuet. Meuga pengajian ilèe, mulai ilèe pengajian, robah pikiran, maka akan berubah sikap dan perilaku. Cuman untuk santri, mulailah dari yang kecil-kecil. Bèk tapeugah meunan, mulai ju ilèe. Meusti na item bak dayah, bak dayah ju ilèe, tamah saboh teuk, tamah saboh teuk. Nyan tem bah meunan ju ilèe, bèk musoh si. Nyan bagian teulat-teulat, waiting list. Bagian reupôh daftar tunggu. Bagian rujak waji aju, ladôm teulat, ladôm bagah, nyang bagah ék aju peusawat, nyang teulat preh ilèe, ladôm bak preh-preh ka meuninggai, ka kan meja. Tapi lakukan aju ilèe kebaikan-kebaikan. Nyang meunan nyoe. Nyang bèk preh ladôm ngon lôn, ngon keu ureueng laén hai tem, ngon keu hék that. Peue hék peubuet ju ilèe. Ha? Lakukan semua yang bisa. Jangan menunggu semuanya. Ah, nyang moto bèk gadôh-gadôh dawai. Ha, gaya-gaya aju. Terima kasih jawabannya, Ayah. Selanjutnya, lôn tuan baca pertanyaan yang masuk melalui SMS. Yang pertama, masalah teumaleuek peurumoh, Ayah. Geutuléh lewat SMS dengan bahasa sarek, yaitu "Lôn taleuek gata". Nyan ék jatoh taleuek, Ayah? Yang kedua, kiban huköm tabagi harta warisan bagi sama antara aneuk agam dan aneuk inong tanpa mengikuti sebagaimana dalam ilmu faraid? Nyang keulhèe, Ayah, kiban meunyoe tajak beuet kon kareuna Allah, teutapi tajak beuet kareuna na atoran lam gampông, meunyoe hana tajak beuet, han geutem urôh nikah lé Teungku Imum. Ayah, boleh, Ayah, boleh, Ayah. Ah, kamoe persilakan. Nyang pertama, peue guna? Setelah taleuek SMS, gata ka lôn taleuek. Tapi ngon SMS. Ha. Meunyoe geuniet taleuek, jatoh taleuek. Nyoe hana geuniet, geukasan sebagai talak. Tidak jatuh karena tulisan kinayah. Harus na niat. Peue tujuan geutuléh nyan? Lam até nyan peue tujuan? Peue beutôi geuneuk taleuek nyan jatoh. Meunyoe kon, ya nah. Karena tulisan itamong dalam kinayah. Yang kedua, bagi harta warisan bagi sama. Aturan droe tetap na hak masing-masing. Lagèe geuwasiet lé Allah. Apabila sepakat dengan senang hati, tidak terpaksa bagi sama, nyan berarti ka rela ata hak ureueng laén jok keu ureueng laén. Ha, arti jih, sidroe ureueng nyang ka meuneurima pusaka, nyan jeuet geujok milék geuh nyan keu ureueng laén. Arti jih, di saat bagi sama, ureueng nyang kureueng leubeh, berarti ureueng nyang leubeh ka geujok keu ureueng nyang kureueng. Tapi beubeutôi-beutôi beusetuju. Na sidroe lam kawan han setuju, han jeuet ata ureueng nyan jak bagi sama, jok hak ureueng nyan. Keunan paneuk peugét. Sidroe ilôn hana, lagèe warisan. Hak ureueng nyan nyang hana setuju wajéb lagèe warisan, hana jipaksa. Nyang jeuet nyang setuju-setuju, tapi an taibi nafsi, jangan terpaksa. Beuseunang hati, hana seunang hati, hareuem. Geujak bagi sama. Karena nyan ka meuzalimi hak ureueng laén tanpa disetujui. Meunan kira-kira. Jak beuet karena aturan gampông. Mampu teuma bèk tajak beuet. Hana, beuet na aturan gampông, jak beuet aju. Man kana yö hana peunikah, hana peue-peue untuk phôn. Untuk hana yö lé. Ha? Karena peugah, "Talabtul ilma li ghairillah, wa ya'bal ilmu illa lillah." Aku cari ilmu bukan karena Allah, tetapi ujungnya ilmu menggiring aku hanya karena Allah. Phôn ka jeuet lé, lagèe tapakat beuet aneuk miet peue yö, phôn na mulod idéh, tiep uroe mulod, paham manok saja. Meunyo hana ikhlaih, hana peue-peue ikhlaih keudroe, dudoe. Neupeue jih lé, jipeuubah ureueng pungo nyang hana peureulèe peusetujuan tadi. Leupah jumé di rumoh sakét, eunteuk watèe ka puléh, terima kasih.